Tsis tau lub ko mas thaij tsis tau los os. Lub ko tsis paub mus tau thaum tsis muaj leej thaij los. Lub yau zam tau lub no tsis muaj leej thaij los. Neb tso tau ci ko los saum ko, neb tso tau tsa siab tej mas pob poog tom no. Ua tsam tib faj ci ko rov qab rau poog tom hauv ko. Tiag tiag lawm. Ua yog mas yog, tsis yog mas xav mas. Nej xav tus ib tsis tau nej cov tuaj nqes los thib ib nyuj tag tag Saib yog lawv swb mas swb mas. Nyab pem ko, nyab pem ko lawm. Ob tiag, ob tiag mas, ob tiag mas. Leej mas txij ntshai tias ob tiag mas. Leej mas tab puag ntxiv hnub tau tias. Nce kiag xeem no tau tiag. Tau lawm mas twb muaj tswv yim li muaj zog pes tsawg. Ib nto rau pem ob leeg na. Rau lub saum toj tuaj tso. Rau lub saum tuaj tso. Tsis mas, tsis mas, rau pob tso. Rau pob tso. Rau pob tso. Rau pob tso. Muaj zog tab yog nyob txij ib lub tswv yim os. Ob tsis ua kho mas, ob tsis kho ib txhais ib tsis muaj zog kiag mas ib sub laib mas. Tsis tau noj tiag mas. Kib cai ne muaj tsav muaj zog tag. Kib cai, kib cai kib zog kab tus muaj muaj koob muaj npe yog Lub niag ko tos nyab na, tos tus na. Tos nyab tos ntxeeg ntawm tos nyab na. Ib tug pob dlhau, ib tug pob tawm no. Nej kab nej ntsuas mas moog nej nyob twj tos ntawm ob tug thab puas tau tus pab yuav nej mus kab tus moog. Ib nkaj xav no. Nkaj xav na. Lub siab ko la. Ua, tau twg. Ib zaug mas tau kiag lawm. Ua, tau kiag tiag lawm. Tau kiag lawm. Mus hais npas lawm, ua tau kiag tiag lawm. Ua xwb. Txwv cuaj cov muaj zog los tiag. Neb ua kiag tau lub ko mas xuav tag tau noj tag npaum ntag lawm. Nej tuaj xav nqa kiag ntag. Kab neb kom tab kaum peb teev nyab.